Хәзерле сәгатьтә Сәләм каналында Ишембай яңалыктары. Студиялы Алина Садретдинова. 2021 елда мәдәният өлкәһендә һөнәри белемгә ия булган 35 яшькә тиклемге белгечләр 2018 елдан алып авылга яки 50 меңгә тиклемге кеше яшәгән халага эшкә килгән мәдәни ял учреждениялары, китапханалар, музейлар, мәдәният өлкәһендә өстәмә белем биргән белгечләр 500 мең һумлык дәүләт ярдәмен алуга өлгәште. Сертификат, торлак яки йер участкаһын һатып алуга, ягъни яшәү шартларын яхшыртуга юнәлтелгән. Был мөмкинлек менән барлыгы 60 белгес файдаланган. Улар араһында Ишембай районы Түбәнге Әрмет авылы мәдәният йорты мөдире Илүзә Хәлитова бар. Илүзә Минибай кызы менән якындан танышу максатында безнең иҗади төркем Түбәнге Әрмет авылына юлланды. Тулырак киләһе язмала. Түбәнге Әрмет авылы мәдәният йортына килеп инү менән халыктың шул тиклем ихлас, талантлы һәм егәрле булуына хайран калдык. Авыл халкы сыгыштары менән йыр-моңга маһир икәнен тагы бер тапкыр исбатланы. Халыктың күңелен күтәреп, төрле мәдәни саралар үткәреп торган клуб мөдире ең һыҙғанып эшләгәндә, авылда яшәүселәргә күңелһеҙләнергә урын калмай. Был йәһәттән Түбәнге Әрмет авылы халкы горурлана ала. Мәдәният етәксеһе булып, дәртле, халыкты бергә туплап, уларҙы һәр төрлө кисәләргә йәлеп итеп торган үҙ эшенең оҫтаһы Илүзә Хәлитова эшләй. Мәдәнияткә һөйүҙе миңә баласыҡтан уҡ тәрбиәләнеләр. Балалар баҡсаһында, мәктәптә миңә мөһим ролдәрҙе генә тапшыра торғандар ине. Яуаплы булғанға микән инде, артист бәлки сифаттары булғанғамы инде. Мин әлбиттә быны яратыу менән башҡара торғайным. Уҡып бөткәс, урта белемде алған ваҡытта уҡ мин практиканы Әрмет ауыл сельсоветына үтергә ҡайтҡайным. Шул ваҡытта уҡ мине күреп ҡалдылар инде, минең таланттарымды күргәндәрҙер инде. Һәм уҡып бөткәс, 1 йылдан һуң мине Үргә Әрмет китапханасы итеп эшкә саҡырҙы инде Әнүрәт һәм улы. Һәм 2018 йылдың февраленән мин инде Түбәнге Әрмет мәдәниәт йортоноң етәксеһе булып эшләп киләм. Хәҙер инде мына 4 йыл. Мәдәниәт усағында әхирәттәр фольклор түңәрәге, Анйыҡайҙар хореография коллективы, Умырзая ҡатын-ҡыҙҙар вокал ансамбле, Уйна гармон гармонистар коллективы һәм башҡа төрлө ижади түңәрәктәр уңышлы эшләй. Ауыл мәдәниәт йортонда һәр кем үҙенә теләгән, күңеленә ятҡан шөғөл таба ала. Мөғлифә Мирхәйҙәрова әхирәттәр фольклор түңәрәге ағзаһы. Хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан, әле булһа, ауылдың мәдәниәт тормошонда ҡайнап йәшәй. Төрлө саралар үткәрәбеҙ, Библия төн, бына 8 март көнөн, әле бөгөн милли аштар көнөнә йыйылдык. Шулай уҡ беҙ скандинав таяҡтары менән дә сығып йөрөп киләбеҙ, гимнастикаларда эшләп алабыҙ, милли ризыҡтар әҙерләйбеҙ, бер-беребеҙгә оҫталыҡтарыбыҙ менән бүлешәбеҙ, бәйләргә өйрәнәбеҙ. Бик күп сараларда ҡатнашабыҙ. Шулай уҡ клубтың бер сараһынан да ҡалғаныбыҙ юҡ. Әхирәттәр фольклор түңәрәгенең тағы ла бер актив ағзаһы Йәмилә Ғөбәйҙуллина. Хаҡлы ялға сыҡһам да, әхирәттәрһеҙ 1 минутта тора алмайым, ти ул. Ошо мәдәниәт йортонда мин 14 йыл эшләп, мәдәниәт йорты мөдире булып, мин 14 йыл буйы эшләп, шунан соң хаҡлы ялға сыҡҡаныма әле 3 йыл инде. Бына үзем эшләгән ваҡытта уҡ шушы беҙнең әхирәтләр клубы асылған, эшләп килде бит инде. Шунан соң мин үҙем хаҡлы ялға сыҡсам да, үҙемнең әхирәтләремне ташламайынса, шушы түңәрәктә йөрөп ятабыҙ инде. Түңәрәктә беҙ йөрөгән ҡыҙҙар белән бәрәңге байрамы үткәрдек, ҡоймаҡ байрамы үткәрдек, шунан соң ҡорамалар ҡороу байрамын уҙғарҙыҡ инде. Ауылда дәртле һәм талантлы халыҡ йәшәй. Улар йыр бейеүгә маһир, халҡыбыҙҙың боронғо йолаларына тоғро, йәш таланттарҙы күреү, үҫтереү өсөн төрлө эш башҡара. Ринат Исхаҡов тал сыбыҡтарынан оҫталыҡ дәрестәре үткәрә. Оҫта ҡуллы Ринат Рәшит улының ағас эшенә ҡыҙыҡһыныуы бәләкәйҙән килә. Ул күҙҙең яуын алырҙай төрлө кәрзиндәр, көндәлек тормошта кәрәкле һауыт-һабалар эшләй. Юғала барған кәсепте ул хәҙер балаларға ла өйрәтә. Мына әле балаларға өйрәткән кәсеп шушы балаларның йәшендә башланды миңә бер уйлағанда. Мин 4-нче класста уҡығанда үҙемнең бер туған
бұл шушук авылда яшай бір туған абзайым, Зөфәр. Шуннан үйреніп, ол кімнен үйренгендір, но мен шуннан үйреніп, уже 4-ші класста мен қаз ұясы, тауық ұялары өретірған ем. Ол ішлерді менің көптен, мәктепте оқыған уақыт тауық башланған ем. Инструментларына қадар өз қолым білен ішледім, инструментларында. Мен магазиннан сатып алған нейлермен ішлемейін. Инструментлардан өзім ішлей. Бүгін күпселік ерде халықтың рухи һәм мәдәни ихтияжын ауыл клубы үтәй. Унда байрамдар, түрлі саралар, ауыл йыйыны, хайлау барыһы ошында үтә. Шуға күрә без ауыл мәдәниет йорты яшәһен өсөн күп көсөбөҙҙө һалабыҙ, дип уртаҡлаша мәдәниет йорты мөдире Илүзә Хәлитова. Халықтың рухи ҡанаттары талмаһын өсөн мәдәниет бүлеге етәксеһенең ең һыҙғанып эшләүе оло хөрмәткә лайыҡ. Күптән түгел ул 500 000 һумлыҡ дәүләт ярҙамын алған. Шулай итеп, күңелле итеп эшләп йөрөгән вакыттан 2021 елдың аҙағында миңә бик шатлыҡлы яңылыҡ әйттеләр. Илүзә, мына һин республика кимәлендәге грант отҡанһың. Был гранттың бәйәһе инде 500 000. Яңы ел бүләге итеп инде был яңылык минең өсөн булды, безнең гаиләбез өсөн булды. Был грант гомумән миңә яшь специалист булганыма инде авылда эшләп йөргәнгә яшь специалист булганга бирелде. Был аксаны инде, был сертификатты мин авылда калып, үземнең яшәгән йортты төҙөкләндерүгә юнәлтәм инде. Ауылдарда мәдәниет усаҡтары халыҡты үҙенә йәлеп итә икән, тимәк, ул ауылда тормош дауам итә. Киләсәк бар тигән һүҙ. Сөнки кеше өсөн матди байлыҡтан тыш рухи байлыҡтың булыуы ла бик мөһим. Был йәһәттән Түбәнге Әрмәт ауылы мәдәниәт йорты күптәргә өлгө булырҙай. Алина Садриддинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңылыҡтары. Шундай кешеләр була, йәшәйештәре менән тирә-яҡты йәмләп, балҡытып, киләһе быуынға үрнәк булып, эйәргәндәргә һабаҡ биреп, өмөт сатҡылары таратып, янып йәшәүселәр. Булмыштары менән әйләнәһен яҡтыртып, яҡшыртып, ғүмер юлдарынан барыусылар. Тап шундай кешеләр Ишембай районының Байгужа ауылында ла бар. Ул Суфия Рәхимова. Тәүҙә тыуған ауылында, аҙаҡ Себер тарафтарында уҡытыусы булып эшләй. Бер нисә йыл элек башҡорт халыҡ тарихын, телен, традицияларын ҡабаттан өйрәнә. Хаҡлы ялға сыҡҡас, күңеленә яҡын шөғөл таба. Артабан киләһе сюжетта тулыраҡ. Суфия Рәхимова тәүҙә башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының милли биҙәүсе, түшелдеректәр эшләй башлай. Иң тәүҙә балалар өсөн ябайҙарын гына эшләһә, аҙаҡ уларҙы төрлөләндерә. Тора бара, ҡулдары оҫтара. 2020 йылда Башҡортостанда үткән абруйлы мәҙәни сарала бөтә донъя фольклориадаһында башҡорт түшелдеректәренең данын алыҫ ҡитғаларға тарата. Һуңғы ваҡытта милли биҙәктәр менән һырланған башҡорт халҡының борондан килгән милли кейемдәрен, биҙәүестәрен замансалаштырып эшләй. Милли рух, милли нағыш менән һуғарылған әйберҙәр айырым халыҡтың йөҙөн күрһәтеп, ҡабатланмаҫ образ тыуҙырырға булышлыҡ итә. Бына ошо 18-19 быуаттарда ҡулланған йоланы бөгөнгө көндә минең ауылдаштарым ғына түгел, мына туғандарым, республика халҡым бына шул байрамдарда тоже мендәр өҫтөндә хәситәләргә баҫып, мул тормошта ауырмай, һыҙламай йәшәһеннәр тигән теләгем булды инде. Халыҡ араһында онотолоп, юғалып барған милли биҙәүесте Хәситәне эшләй башлай. Хәситә буй туҡымаға ваҡ аҡса, тәңгә, төймә, ҡабырсаҡ, аҫылмалы биҙәктәр теҙеп тегелгән, ҡаты булһын өсөн эстән ҡатырғы кертелгән биҙәнеү әйбере ул. Уны эшләр өсөн ҡыҙғылт һары төҫтәр ҡулланғандар. Быуаттарда, йылдарда түгел быуаттарда, дөрөсө, мендәрҙең өҫтөнә Хәситә һалынған булған. Йәш килен Хәситәгә баҫырға тейеш булған. Был инде бөтә сит көстәрҙән һаҡлау, икенсенән бөтә көмөш монеталар булғас байлыҡ белән муллыҡта йәшәһен, йәш семья тип баҫтырғандар инде.
Суфия Рахимованың алтын куллары тудырған милли киімдерден күдер қамаша. Башқұрт хатын-кызларының күлдәктәрен, хақал қашмау, түшілдіріктерден башқа бидәннәу әйбердәрін дә эшләй. Һәр нәмәлә башқұртлықтың үді сағыла, күңіл йылыһын, күд нурын түгіп эшләнгән әйбер бер вакыттала кыйммәтен югалтмай. Иманым Камил, башқұрт моңын, башқұрт телен, башқұрт йолаларын яраткан һәрбер хатын-кыз бына шундай башқұрт милли киемендә урамдан үтер әле, ти Суфия апай. Хәнә Максутова, Олег Долгушин, Ишембай яңлыктары. Кыш хакимлыкты үз кулына алды. Күн хайын тиерлек кар бураны уйнай. Урамдардан яяүлеләргә генә түгел, хатта автомобильдәргә лә хәрәкәт итүдә кыенлыктар туа. Калабызның төрле коммуналь хуҗалыктары көн-төн тип тормай, юлларны кардан тазарту, уларны сыгару, юлдарга ком, реагенттар һибү кебек эшләр менән мәшгуль. Көндәрдән бер сәйылытып, я һавытып тору һөҗүмтәһендә өй кыйыктарында боз бармактар һәм кар өемдәре хасил булды. Төрле коммуналь хуҗалыктагы хезмәттәре көсәйтелгән режимда эшләүенә карамастан, күп катлы йортларның кыйыктарынан эленеп торган боз бармактар гражданнарның гомере һәм һаулыгына хәвеф тудыра. Шуңа күрә йорт эргәләреннән үткән сакта уяулыкты югалтмаска кәңәш ителә. Һаулыгыгызга битараф булмагыз. Наши коммунальные услуги ради блага граждан работают и днем, и ночью. При снегопадах работают без выходных и даже ночное время. Просим жителей города отнестись к этому вопросу с пониманием, соблюдать осторожность. Если участок пешеходной дороги огорожен и идет сбрасывание снега с крыш, обязательно обойдите это место на безопасном расстоянии. Ни в коем случае не заходите в опасные зоны. Даже в том случае, когда ограждение отсутствует, стоит соблюдать осторожность и по возможности не подходить близко к стенам зданий. При больших снегопадах и оттепели, выходя из здания, не задерживайтесь на крыльце, а быстро отходите на безопасное расстояние от здания, примерно на 5 метров. Ошының менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Thank you.